ndiche sololina limeli kale kuchitika pano maka appointment akuti professor akwena kumana ndi anthu ena achitendezo pano atuza kuti ngosuntha pang'ono kuti mwina iwowa akhale akulankhula ndi alendo amene akubwerawo tikhale tikufufuza kuti alendo ake ndani koma tatsimikiziridwa kuti pali alendo high profile amene akubwera kuno ku nyumba ya Professor Arthur Peter Mutharika. Ife tikhale tikupatsirani ndithu zomwe zikuchitika kuno maka after so akalengeza zomwe zikuchitika pano pa Nyambadwe kunyumba kwa Professor Arthur Peter Mutharika. Ife tikhale ndithu tikupasirani tsatane chimene tikufuna chonena kuti inu musaphonyane ndi china chilichonse chochitika pano pa nyumba ya mtsogoleri ameneyu wa chipani chimenechi cha pasipa akundinong'oneza kuti mwina titasuntha pang'ono kuti alendo akubwera kuno azathe ndithu kukumana ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Pasipo achinyamata ochuluka akuyimba kuti iwo sachoka kusenza ndithu kuti ndi okondwa ndi zomwe zikuchitika ndipo ali ndi chiyembekezo chachikulu makamaka ku zomwe zikuchitika kuno ku Nyambadwe kumene ndithu ndi kunyumba ya mtsogoleri wa chipani cha DPP amene analinso ngati candidate wa chipani chimenechi pa chisankho chomwe chikuchitika makamaka pa chisankho chomwe dziko lino lachita pa 16 mwezi uno ndipo pamayenera ndithu kuti bungwe la MEC litulutse monga mwalamulo bungwe la MEC limayenera kuulutsa zotsatira za chisankho chimenechi patango makamaka pasadutse masiku 8 ndipo tsiku la Anavel Mtalimanja akhale akulankhula ku mtundu wa Malawi kuwauza kuti zotsatira zotsimikizika za chisankho chomwe Amalawi tidaponya pa 16 September zikuulutsidwa lero mwanjira ina iliyonse zimenezo zikuyenera kuchitika lero lisanathe ndinakamba kuti pano anthu amene abwera ndi ambiri amene ndikuwaona ndi achinyamatanso kuchokera kuti ine kwathu kusanje tsono kanje kuno mwapezeka bwanji kuno kuno ndapezeka chifukwa ndamva kuti atani wawina nimene ndapezeka kuti kuno chabwino Mutharika awina koma tikunena mobwereza kuti bungwe la MEC likuyembekezeka ndithu kuti lipereke zotsatira zotsimikizika za chisankho chomwe ndithu chakhala chikuchitika chachitika makamaka pa 16 September mwezi uno ndipo ife tili pano kuti tikupasireni tsatane wa zomwe zikuchitika kuno chifukwa anthu amene ali pano akunena kuti iwowo achoka atamva zimene bungwe la MEC litsimikize. Mzanga Emmanuel Chibwana amandiuza kuti atayankhula ndi akuluakulu ena anapereka a tentative program ya mmene akuganizira kuti ngati MEC atawatsimikiza Professor Arthur Peter Mutharika kuti ndi mtsogoleri wa dziko lino. Tentative program ya mmene nkhani zolumbirisa ndi zina zotero ziyendere ananena ndithu kuti akuluakulu a DPP anamutsimikizira kuti zomwe zimenezo zikhale zikuchitika konkuno ngati ku Blantyre. So mwambo olumbiritsa president watsopano wa dziko lino ngati MEC itatsimikiza kuti ndi Professor Arthur Peter Mutharika mwambo umenewo ukuyenera kuchitika kuno ku Blantyre ndipo zikachitika zimenezo ndiye kuti Professor Mutharika akhale akuyendanso mzigawo zina za dziko lino ngati chigawo chapakati komanso kumpoto kumene ndithu anthu sakathe kupanga appreciate kuti tili tsopano ndi mtsogoleri wa nyuwani kapena mtsogoleri watsopano wa dziko lino. Ife
ndikunena mobwereza kuti sitikufuna kuti muphonyane ndi china chilichonse chomwe chikuchitika makamaka pa nkhani yokhudza chisankho chomwe chachitika pa 16 September. Ndimakamba nkhani ya Emmanuel Chibwana mwina atha kungoti patsaka chithunzi chifukwa tinamvetsedwa ndi achitetezo kunoko kuti pakhale alendo amene akubwera kuti akumane ndi Professor Arthur Peter Mutharika, ndipo achitetezo anatuza kuti mwina we should pave way kuti mwina anthu amenewo athe kudutsa. Akuoneka kuti si alendo oti ngati alendo chabe. Ndi si alendo wamba yayi. Si alendo wamba. Ndi alendo oti ndi alendo. Alendo ndithu. Alendo amene mwina akusakumana ndi mtsogoleri. Amene oti tsopano amutsimikiza pa nthawi imeneyo. Chifukwa kanafunitsa pamene paja kuti pakhale ngati bata anthu akamuke kuti alendo aja adzadutse bwinobwino kuti anthu akamachemerera asasokoneze anthu aja yayi. Ndidikire kuti alendo amenewa ndi alendo otani. Iwe ndi ine tikhale maso a Malawi kuti aone kuti kodi alendowa ndi ndani. Komanso mwina ngati sangathe kuona ndi maso koma amve kuti alendo ake ndi ndani ndipo amazatani. Tinena ndithu kuti Cheuje anabwera, Cheuje anafikanso, Cheuje anafika akambirana mkatimo ngati tinga. Emmanuel Chibwana from the commercial capital Blantyre. My name is Alex Banda and I'm not alone in the studios. Christina Chiota. All right, we are back at the National Talent Center in the capital Lilongwe. This is Bingu wa Mutharika International Convention Center. We're about to witness the Malawi Electoral Commission make a declaration of the winner of the presidential race that took place on 16th September 2024. Just a correction, 2025, not 25. Not 2024. All right, tikulandireni kuno ku Bingu wa Mutharika International Convention Center. Christina kundikuuza kuti hai tinalowa chaka china. Ndikudabwa nazo kuti hai 2024 akuchokera. Did you go back in time? This is September. This is September. Hai tikhale kuti taiwala za 2024 pano ndi 2025. Panopa ndekuti tidakali kuno ku National Talent Center ku Bingu wa Mutharika International Convention Center BICC. Tamva kuchokera kwa Kasim Aubi komanso Emmanuel Chibwana omwe akucheza ndi anthu osiyanasiyana chipani cha DPP omwe akusangalala. From Blantyre we go to Mzuzu. Kumeneku tili ndi Towera Katswiri kuti timve kuti zinthu zili motani ngati mukuona mwina pa chithunzi pamenepo ayi kumeneku ndi ku Blantyre. Tidakali ku Blantyre chithunzi chimenecho koma bosa chedu apati khale tikulowera ku makamaka ku Mzuzu kumene kuli nzathu Towera Katswiri kuti atipatsire tsatanetsatane wa zimene zikuchokera kumeneku kapena zikuchitika kumeneku potengeranso kuti patsala ndithu mphindi zochepa kuti bungwe limeneli la Malawi Electoral Commission MEC litulutse zotsatira zotsimikizika za chisankho cha mtsogoleri wa dziko chimene chinachitika pa 16 September 2025. ndi anzathu akakonzeka tikhale tikulowera kumeneku ku Mzuzu kuti atipatsire zambiri zokhudzana ndi zimene zikuchitika kumeneku koma kungofotokoza kuno ku National Talent Center mu mzinda wa Lilongwe zikuoneka kuti yayi zapcha zikulongosoka magulu osiyanasiyana okhudzidwa pa chisankho afika kale mu chipinda chimenechi kapena mu malo amenewa kumene wapampando wa bungwe limeneli la Malawi Electoral Commission MEC Justice Annabel Mtalimanja akhale akuulutsa zotsatira zotsimikizika za chisankho cha mtsogoleri wa dziko. Zonadi ndipo Christina natuluka kale pang'ono. I went out magetsa nazima mu mzinda wa Lilongwe. Malo angapo tinaona makandi ameka kufuna zilengeza ndithu zotsatira za chisankho chimenechi ndi chicha kunena kuti ulendo umene kuchokera mwina someke sanalengeze za kampeni kuchoka ndithu mbuyo mwatangokhazikitsa chisankho cha 2025 zipani zimayenda kukopa anthu ataona zambiri zosangalatsa zokhumudwitsa koma tinayimirirabe ndithu kugwira ntchito mpaka na lero. The most interesting thing in kuti is in the essential needs za wanthu
sizimafika mmadera koma baloti yakhayi makafika mwabaya makhangati mwatenga mawanga nkamamo my friend nene kuti pali zinthu zina zimene anthu amazifuna m'maderamo amauza ya misewu ndiyovuta chanjani sizimakafika zinthuzi awa ankati pasa chitsanzo chakwina kwake I think kuti chichitikireni ngozi ya ujenecha ya cyclone Freddy ya kuti miyala yokuti anthu ankanena chonde tabwera mzati yosere miyala amana kuti nkhope nkovuta kufikako koma maballot papers anakafika kuti maballot papers ngati makafikako kumene kumuziwa kuti kuli anthu anthu amene wasazilandira zimene anzawo ena kulandira malira ena so pamenepo pali phunziro lalikulu tisamafunane povota iya zimene akudya anthu ambali auku zizapezanso chimodzimodzi osati malo ati hard to reach areas koma ballot amakafikako kumeneko anthu kuseza maballot pamutu ano tiyambe kuaganizira anthu amene acha chifukwa nthawi ino yachisankho tinafunika kuti tikafikeko kumeneko kuti akafikira anthu kafotokozera mfundo zawo and adindo macandidates adu sandithu misewu imene kuona momwe misewu momwe inalili avutika kudutsa misewu imene ndipo amachita sokumanena ana okha pamenepo macandidates kuti wina sangadutse muno kusonyeza kuti msewu suli bwino apa titengerepo phunziro ulendo wina tiyeni anthu amene aja kumamidzi kuaganiziranso mabalo madera ngati amene acho kachita kampeni mosavuta usati msewu zitokhala kuti hayi wakuti wina sangadutse wina padutse zosakhala bwino taona misewu ndipo pali kufunika kwakukulu kuti zinthu ngati zimenezo mwina zitakonzedwa kutsogoloko. What are the biggest lessons in this journey yamasango for you? For me, maphunziro alipo ndambiri koma mwina amene ndikhoza kukumbukira mwa msanga ndionera kuti number 1 amalawiwa ndithu amalankhula so ya chifukwa chokuti sili kuponya mavoti chimene chimazamveka loud and clear ndi voice yawo imene azayankhula akaponya voti. Koma even when a vote is cast, they are still talking. If you dare to listen, there is so much you can listen, there is so much you can learn, and there is so much you can do. Chifukwa tina mejita bangira set up democracy. Tinani akuti tizisankha munthu. Tikamusankha munthu yo azikhala pasogolo pathu because it was safe sitingamapange ziganizo. Because okhala chipwirikiti. Ndetika munthu yazitipangira ziganizo in consultation ndi zimene tikufuna. Kena kati zimutuma munthu uja zikatengera mayankho chanchani. Now zimene zizi ndikuyankhula kwaonse. Tikuziwa kuti ameki ndamati yankhula official results komano mwayankhulaso mene masegula papa kuti tinaona president Lazarus Chakwera akubwera pakanema 12 koloko kusavomereza kuti iwo agonja anali ndi zina zimamadandaula koma this imabwera chifukwa chani victory imabwera chifukwa chani zonse zitikazulikira mwe maphunziro defeat sumangofika siku loponya voti imakhala kuti mwina achokera kutali koma chifukwa chokuti nthawi zina mphamvuzi zimazapezeka kuti mwina sitikutha kuona anthu ena ananena kuti mphamvu imalezeresa yes You can get intoxicated in the mphamvu okay ndibwera kwa inu kusochera now because of that anthu ena amene akabwera kuzazuzula timazaona ngati ndi adani athu anthu amene akubwera moona mtima kuzanena kuti koma apapa tikanatha kupanga bwino tikanatha gali motota and yewe usama kwese ma window ikuti usama ya kala classic example imene ino ndine ndio kumva china chake kocho sukweza mawindo ngukweza volume kuti usachimve chinthuchi chifanga kale sukuchimva chimakhala chikulirabe basi kuononga basi driver la wanzeru amayimisa nkugwada nditu kampafumbi nkusuzumira kodi kukulira chichani kumeneko pena uzapeza kuti ndi chifenda changosesereka musungu chimenya pa chabwerera chimake pali maphunziro ambiri pamenepo so chimodzimodzi imene tikunena mwina kwa amene akutuluka inu yonse amene mukulowano script yake ndi yomweyi kuti alowe enaja mudatuluka ndino you be surprised what 5 years can do. Amtalika there was one point he couldn't enter Lilongwe kuzera kumatanki adaenda cha champagne kudusa bypass chifukwa chokuti anthu adakwira lero anthu omwe acha adalandira
ngati kuti kukubwera munthu just because of what 5 years can do. So kwa amene akutuluka akhale ndi maphunziro kodi tinalakwisa pati tingakonze pati. Kwa amene akulowa azindikire kuti amala ake ndi omwewa mukakhumudwitsa 5 years azalankhula after 5 years and the voice is going to be loud and clear. Kumakhala bwino ndi anthu. Munandimaliza. Kumakhala bwino ndi anthu chifukwa Mulungu anatibisira mawu. Tinakaziwa kuti mawu kulinje bwezi zambiri tumazichita bwino. Mayiphiri. Zake zikuchitika tiziyankhula inde koma tisamalankhulitse. Ndi zomwe ndaphunzirapo ndithu pa zaka 5 zimenezi. Chifukwa pamafika nthawi ina kuti kodi wazomwe akulankhulazi akufuna kuti anthu ena mwina amene akudutsa mwiza amve bwanji. Kumakhala pena kulankhula mwina mosasamalira kuti kuganizira kuti kodi ndikatsegula kukamwa kwanga anthu ena akachimva bwanji. Ndechomwe ndatolapo 5 years imene komanso pa kampeni imeneyi. Inde ndale munthu pa podium makalankhula china chilichonse koma ndaphunzirapo kuti penanso ndi bwino osalankhulitsa kwambiri chifukwa ukalankhulitsa pamawa anthu amene walankhula zambirimbiri umazafuna. Pakadali pano ndimafotokoza ndithu last week momwe timakambirana nkhani yomwe so kuti pakadali pano zinthu zinasintha moyo simomweso lili ngati kale pano pa ngakhale zomwe tikulankhula panozi pamawa wina akakazidula akadula zomwe zitucheza panozi akazitanthozera momwe akufunira akadula pamene iye akufunapo. Tsopano sizikumatengera kuti ayi patenga nthawi yayitali inde basi zimene zichazapita olota khoti unaziyankhula 5 years pena tiphunzirepo ndithu kuti kulankhulitsa si bwino. Ndi zomwe ndaona pa campaign period imene komanso pa zaka zisanu zimenezi. Kuopsa kwa mawu a mfumu nkotani. Mawu wali opsa paokha. Kasabweresa nkhani yabwino kwambiri. Internet siyiwala. Internet siyiwala. Zimene zaka 5 zipompaja. Pa nthawi imene wayankhula pena utasangalala. Anthu akamakuzigwirizira zimene unayankhula utasangalala ukamazimva liroli. Mwina nkumana ati I think inakaganiza bwino. So even when we are excited, tizikumbukira why we are sitting where we are sitting. Chimene cha mfumu tizidziwa kuti mipando imene kaya ena wakuchoka awawa ndi kuti achita create space kwa amene akubwerawa. Mipando imene ina khalapo imene mufuna mukhalepo mphamvu zake zimachokera kwa Malawi imene imaperekedwa on trust. Mphamvu zake nzobwereka. Exactly. That is given to you on trust. Kuti you must deliver zimene amafuna. Ndipo kuti siku limene tatantundishi funa molemekeza Malawi chifukwa akasunga mikwiyo yawo tizaona napoweruka. Ndio ikafika yes. Muna malize kali. Okay, chifukwa Pama mawa mapita. Yeah, ndi manena kuti chifukwa boma sitingalipereke pomwe ainwa kamina mapikisana sana lankhulepo. Lero zakhala zosemphana kuona koshi ngakhale amekisana lengeze koma momwe chithunzi chikuonekera Peter Mutharika akuoneka kuti apambana ndipo ndayimbira foni ndafunira mafuno onse abwino. Pomwe ena analankhulitsa kwambiri sanali mu position yoti alankhule zambiri koma amalankhulitsa hayi ife sitipanga zakuti ife sife akuti sitingapereke boma mwachisawa ife sife akuti kumulankhula ngati kuti mwina amene anachitako zimene zombuyo ndopusa. Kulankhulitsa pena si zinthu zabwino komanso ndimati ndinene ichi kunena kuti pali nthawi zina mwina anthu momwe mukuchitira zinthu zanu kakagwiridwe ka ntchito uli pa udindo wina wake anthu amatha kumakupatsabe ulemu koma the moment wayamba kulankhula mawu ena ake mwachibwanabwana anthu amatha kuluza ulemu umene uchapa iwe kuluza ulemu umene uchapa udindo umene woli nawo anthu amatha kuyamba kuda nawe kukhosi chifukwa cha zinthu zina zomwe kulankhula panali ndithu mawu ena angapo ine ndimati ndikaamva ndimachita kuti kodi andale pena amaganiza chani akulankhula zimenezi bwanji sakudziwa kuti zimenezi zapweteka anthu ambiri amene pakadali pano akudusa mwina mavuto acho nchitonchiwa. Ndi kulankhulitsa pena ndi zomwe sotaona zomwe zachitika apa titangozindikira kuti kuno zotsata zomwe amika kulengeza zotsimikizika tsopano kuona kuti maboma 24 akuzikonetsa kuti Mutharika akutsogola anthu ena sanafuna kukhala chete analankhula zambiri ndikhulupirira kuti zinthu zimene zita tiziwachita hondi. Masankho they are emotive in nature.
pena timakauta tomato wefu tatsutsana mawu because they are emotive in nature. Zimene achita President Chakwera lero kubwera pa television nkunena kuti ine nditaonkhetsera ndaona kuti zandivuta zathandiza bwanji mudi madzulowa. Anthu ambiri amanena kuti ndiye statesman. Look, anthu tamatisankha kuti tatumikire. Andi munthu sungatumikire anthu amene sanakutume. Sungatumikire anthu amene sanakutume. Munthu sungatumikire anthu amene sanakutume. Ukutumikira ndani? Because ukumanena kuti Amalawi andituma. Amalawi andituma ndi Amalawi ukutuma kwake amadzira mu ballot. So zimene achita Chakwera sipa panali tension Brian. Panali tension chifukwa chokuti mbali ziwiri andi mafuna ndingobwesa context imene inali 2020 ndipo mwe inali 2025. In 2020 chisankho chitaoneka kuti atonsa kuwina panalibe kwaona RTP akumayankhula zooneka kuti aususana ndi zosatira. So it was easy for everyone else to announce kuti awa wina chani. This time around sindikuziwa kuti anthu amene amasusa amaona chani. Fair to them, I don't want to criticize them, but panazakhala tension kuti zipani zikulu ziwiri zonse zikunda kuti tapambana chisankho. Tikhala bwanji in a situation whereby zovuziwiri zimene pamene wina ndi mozi awina anthu awiri. Kubwera kwacha kwa president athu achi number 7 tiye tivomereze zimezozo abwana basi pamene pajaba ndi kuti even anthu awa panopa sangapitiso kunsewa apita bwanja uzati ayi ine ngati mtsogoleri wanu ndanena kuti basi tivomereze chifukwa anzathu waso. The good thing about this story ndi kuti akusinthana wanda anthu odadasinthanapo. Amutharika 2020 adangonyamula katundu wawo sadanyinyirike kumapita ku Mangochi chifukwa chake Chakwera sadapeze vuto polowa. Chimozimozi someza chikira apa pamwe kubwera kwa President Lazarus Chakwera kusalankhula amene analankhula mucha zapangisa kuti kwina konseko zisavuteso chifukwa ife titalengezana official zati atwija ulengeza zimene zichazi chifukwa chokuti we are so convinced we could touch our hand on heart kuti fair taongesera ma numbers plus minus koma izizi komabe makabe ndi nkhawa kuti talengeza anthu azilandira bwanji. You understand? So with him coming and conceding defeat, it's just made life easier for everyone because it's not at standstill. Monelero anthu memati 12 koloko au pita wiruka ina kuthawa umazoto kuti akalengeza 2 koloko khazotani. Koma Achakwera atabwera panakhala ngati kuti mitima inakhala basi. Imene ukhazo banda ndingomaliza. Imene ukhazo tikaponya vote. Tisamakhale ni mantha. Because tinavugwiza kuti ziyankhula kuzira mu vote. Actually, we must be excited kuti finally tamva zimene Amalawi akufuna. So vote process should not scare anyone. Should actually be a time we should be looking forward to say I want to hear. Kuti anthu amene afuna kuti anthu asogolere ndi ndani. But in this case it was that Kantawi. But thank God tinkani na nthawi zonse kuti Mulungu wathu ngokhulupirika pa nthawi imene pakukhanga kuti ndapemphera tumasamu ndapemphera koma kuyimika manja kwake kuti nanga ife tikanaderera Iliyo momwe munachitira komandi tipemphere. Taika kwezi pemphere kwezane kuti mandiderera chifukwa chani. Munati opyeza wewe pachapa. Ngati atombe afuna atombe ndi I had a thought mwandi sokoneza koma ndimafa oh yes ndiyakumbukira ziminingo zambomveka dzana mmakukamu ziminingo zulonso zidalira kukaronga amalizing'ang'a kuti mati ziminingo zing'ang'a ziminingo dzayambadzana dzulo anthu sadagone lero ndiye kublantaya kuli longwe kulejerejere timbe bwanji ziminingo posapweteka iwo amene angaluze masankho. Zimapweteka Brian kuluza chisankho. Tinakamba ife kuti nafeso tinaluzako koma sangefika chisankho kacho kanali kakang'ono. Sikanali kadziko kuti kanali kakang'ono. Zimapweteka koma kuluza chisankho. Ndipo anthu kupezeka zoti apita kamiseu akukasangalala mukati momwe tinaonera masanaso kuno ukulilongwe anthu anayamba so kusangalala taona ndithu amadutsa mu Salos Chilima highway
kusangalala sizingalephere ena be amva kuwawa. That's why achakwera mkulankhula kwawo ananena kuti tisunge bata ndipo tibwera pamodzi posachedwa apa tikamilane tione kuti kodi tipanga bwanji kuti tisabwererenso mboma kutsogoloka anagwiritsa ntchito mawu amenewo. Amapempha choncho kuti asunge bata chifukwa choti akudziwa kuti kusangalala kwa ena olatakhala kuti akungoyenda sakuchita atake anzawo ena bakhumudwa samva bwino chifukwa mu mtima mumakhala kuti abwezi tili ife amene tikusangalala. Tinaona so Vitumbiko Mumba omwe anali running mate achakwera nawo anapita ku headquarters kukalankhula ndi anthu amene anali kumeneko kuti basi tsopano tiyeni tidekeni tipitire kudekha zinthu zibasi momwe alankhulira president athu anandituma kuti ndizakulankhuleni tiyeni tipiteni kudekha basi apapa tivomereze anapita kukalankhulaso anthu zomwe zikutanthauza kuti kukangosangalala ena kupita munsewu ena kumakaonetsa kuti akusangalala ndi zinthu zoti kwa ena bezimakhala zopweteka kwambiri. Panopa Brian olokungopezeka zoti we mwina uli pamalo pa ena ake amene sanapambane chisankho iwe nkupezeka kusekelera ukumaoneka ngati zina zake kuti ukuseka chani olo mwina ena ake kungokufunsa kuti kodi zikuyenda iwe nkuchita kunena kuti akwa basi zikuyenda mawu ati mwina umathula jaile lero mawu omwe akumaoneka ena ake koma ukaona mawu amene usoti ndi mawu oti akumutoza nzako kapena mwina akufuna kuti amuonese nzako mwina mwake hayi koma kumakhala kuti nthawi ino kuli mikwiyo ndithu ine sitinapambane chisankho anena achakwera kuti panopa kuli anthu amene amatsatira iwo kuli anthu amene amachikonda chipani cha MCP ndipo akhumudwa ndipo zimene zonse wakudziwa kuti anthu akhumudwa chifukwa cha momwe zinthu zayendera akuti akudziwa ndi zinthu ndithu zovutirabe ndithu kuti anthu ena akasangalale nkupezeka zoti anzawo ena sakufira offended ndi zovuta chifukwa nthawi imene iyalesa mayembekeza zoti ine ndipambana tikaona momwe zinthu zayendera anthu anali ndi chiyembekezo chifukwa pena anthu otsatira MCP amazafika kuti kugiva akagiva choncho amaona adindo akubwera kuzauza kuti hayi mudeke we got this we got this amatero yakuti we got this mudeke ndi zimene zimapereka ngati kachithunzithunzi kuti mwina kumbala kupanga zina zake ndi zinthu zitha kutembenuka. Timaona so adindo kumalemba momwe zimaonekera kuti zotsatira zikukhala ngati zikupita ndithu mbali ya Mutharika koma timaona adindo kuchipani komweko akumalemba kuti ayi muona mawa game ikhala tembeno zimene zicha zimakhala ngati zikupatsa ena amatero ndopanga tu report zomwe analemba game tembeno then okay ndimalize nde zinthu zimene zijazo zimakhala ngati zikupatsa ena achiyembekezo nde ena amene amafika kuti avomereza amazadzidzimuka mama kuti ayi mwina nono ndisavomereze mwina minaja kudikira kahopu kamene amapatsidwa kucha ndi aona azinzawo akupita munsewu akusangalala athabe kumva ndithu kwawidwa mu mtima chifukwa choyamba iwowa ndi anthu oti akudzimva ndithu kuti sanapambane pa chisankho komabe ngakhale ndikunena kuti kukangoyenda munthu kunsewu zitha kumupweteka wina wake ngakhale sunamuponyere mwala sunatani zitha kumpweteka wina kamene usanapambane pa chisankho zisapangitse ena kuti hayi amene waluza ndoti basi kwagenda kwathamangitsa ndi miyala anthu asachite choncho asangalale ngati momwe amapangira lero mu mzinda wa Lilongwe kuti kumavina kumayenda basi kumapita asayimbe nyimbo zotoza anzawo asangalale ndithu kuli nyimbo zawonso kumbali nayo ayimbe nyimbo zawonso osati abwere ambe kuimba nyimbo achita kwaona kuti anzathu headquarters yawo ili paselipa ndi kumayimba nyimbo zotoza olo kapena kutenga miyala kwaponyera chifukwa amene sanapambane chisankho ndikale amakhala kuva ululu asaonjezere pa ululu umenewo potenga mwala kapena kupanga zinthu kulankhula mawu kuimba nyimbo zowatoza anzawo. Well said Kathy. Ngati mwango tipeza kumene mukuonerayi ndi kanema ya Times tili pa radio ena kumudziko mukutimvera pa radio kuno holo nde yadzadza police military ilipo mpano ndimafuna ndi I'm joined by wangu maliza kumene ndikuchita kwa amene akutimvera pa wireless wangu maliza kumene dynamics of politics inthawi zina imafika ku Capitol Hill nthawi zina imafika m'maparastatum mmene sikumvekera kuti zinthu zasintha zimakhudza anthu ambiri ndimafuna kuti mutatiphunzitsa ngati nkotheka ndi kusamayi tizikhala bwanji makamaka ma public servants m'maparastatum kuchita kuti zinthu zikasintha choncho anthu asamakhale khuma chifukwa sikimaena when governments change simamene kuti anthu azikhala khuma true kwambiri andi mukunena zinthu zokuti timayenera
tiziphunzira. Nthawi zambiri anthufe timakana kuti tiphunzire. Timaona ngati kuti chifukwa choti koma sindigwayi. Utapanga zako even ndi mapolisi mu anthu amandi amatransfer chifukwa choti munthu wina kwagwira makafika mpaka polisi mpapeza kati this is a normal transfer but no there's nothing normal about this transfer. You punishing this guy for being a professional mukufuna kuti azipanga za ndale kaya ndi parastatos zimene mukunena mu munthu uyuyu ukhanga tisakupanga za ujeni umene watituma watiuza tipempha kuti titumize ko china chake uyu amaganiza ndi uyuyu munthu kumpanga transfer for being professional. Now it shouldn't happen in 2020 happening like this chief chifukwa chokuti mmene mwanenera maboma amabwera nkupita koma ifeyo ngati Malawi timene tidzidziwa kuti tikakhala mipando metakhamwa chifukwa chani. As long as you're sitting in a public office iweyo you are not a politician, you shouldn't be a politician. Pena kumatamala ndi kumachokera pressure and anthu ambiri masiku alachenjera akamapemphedwa zinthu amanawo ati lembereni ka email ukalandira ka instruction kapakamwa you are at liberty to ignore it because no one can fault you, no one can punish you over a verbal instruction. But sometimes you talk kati machita kubwera kuti ine ndi use ine ndine wanda ndi platform kuti times kucha mulizi ngati mukati pasa kuti ndikajama yanu ndi anthu amaona kuti mwamona uyu akuthama uyu tiona napo weruka ndeno anthu amakuchalira pena umatongo thawa weka hapo pando kuthamangisa manatu oyipa mathawa eka opanda muthamangisa chife mokuti ndikukamba pano pala anthu ena akuchita ziwiratu kuti mmene ndimapangira ine mucha akaziunika okha akuona kuti apa mulingo pa ndendalephera okha mawa anthu sapita kuntchito ena basi okhangopanga design chifukwa choti akudziwa kuti zimene ndimapanga sicha amene ambali nayo amandiona akabwera sangagwirana ndi ntchito so osamakomedwa ayi ena ndimamvera chisoni ana ang'ono chifukwa chokuti angu apasati mathuta mbala basi ndithu panga zinthu zosokonekera kukulitsa moyo wako ndithu abwana ife takhalapo to have been around. I have seen governments come and go. I have seen people that have wanted to be used, being used and dumped, and when the law catches up with them pamakhala dana kumteteza so kumazindikira zimene tikubwera papa mpala anthu ena akakunyadira kunjaku at DPP so pano yakona nthawi yathu tikapange akuluakulu kutengani phunziro pa amene akuchokawa ena achoka panopa ife ino ndife tumagona tumatopa inde koma tumacholera pala anthu ena chief imene kana ngomba moneka kachithuzo tukanga ti game tembeno anthu have been sleeping mantha chief they are conscious is haunting them and chief kugona kucha chief zaza kuphwekese zilipo zinthu chief zokuti olota mwa mankhwala okugonesa pali zinthu zina chief lokumwa mankhwala okugonesa uti upanga overdose sungagonebe chifukwa zinthu zonza mphamvu kuposa mankhwala okugonesawo zamphamvu kuposa mankhwala okugonesa bwana anthu achita chani mdziko muno kuti akalephera kugona kuposa mankhwala okugonesa koma bwino kamazeruza okha chifukwa umapezeka zoti ngakhale nawo sanafike zotsatira sanalengeze munthu yekha kuzichotsa ntchito yekha kuzichotsa ntchito basi kupangira katundu wake mu ofisi ulendo ndingogwirizana naye zomwe akunena wanda anthu sitiphunzirapo zinthu zimenezi zimachitika ndi boma lina lililonse kukamabwera boma ili ndikukumbukira even nthawi yomwe DPP machoka mboma akupitamo achakwera anthu ena so anazichotsa okha ntchito ena anazichotsa okha ntchito chifukwa choti amalankhulitsa komanso kachitidwe kawo ka zinthu m'maofesi mu anthu amachita kwaona kuti awa mutaona ni momwe akuchitiramo ena mavidiyo anali pomwepo mukumbona omwe mwana achitira zinthu okha anangomva kuti sizili bwino anangonyamula katundu wawo ka laptop timafayilo tomwe akuona kuti mwina titha kuapulumutsako ulendo opanda wachotsa ntchito opanda kuti mege achitira kale declare kapena kuti wina walumbira kungozichotsa okha kumapita nde anthu sititengapo phunziro lero li ndimaona anthu akupanga zomwezo upeza kuti panali akagulu kena ka anthu kamazitenga kuti iwo ndi ainwa kadziko iwowo ndi mwina ndainwa ka state house kumafika kuti iwe wakuti sulowa kuno zimatero kuti iwewe wakuti sulowa ntolankhani wakuti kunoko iwe ndi suzalowaso yes
kumapanga ndithu zimenezo koma kuyiwala kuti kodi nyumba ya boma yes amfumu kuyiwala kuti nyumba ija ndiyosiyirana lero achakwera fotokoza kuti ndauza ngakhala anyamata anga kuti kolopani musamaliremo mmenemo kuti winayo akamabwera azapeze mosesa zomwe zikutanthauza kuti nyumbayo ndi arenji akangofuna mwini wake amene ndi mmalawi atha kusamutsamo tsiku limodzi osachita so kulembera kuti kalata bora ukakhala kuti nyumba amakulemberako kakalata kuti museke nyumba mwezi uno koma iyi mafika kuti tsiku limodzi maiti kuti ne basi Simkati ngasusa ngayifuna. kwa pano ni land road ndeka zvote pano ndota amutalika tinaona zimenezo anthu ena kuzichotsawo kantchito pano paso ena azichotsa leo kantchito chipali bwina amene afuna kulowa kuti akapangiso zimene zawo enaso agwanazo zicha mutati mwafunse pano pamene akutuluka kuti how long is 5 years akuzanire 5 years ndi nthawi yochepa kwa amene akubwera akuna ngati 5 years ndi nthawi yayitali. Say that again slowly kwa amene akutuluka panopa if you ask them what happened from 2020 to 2025 chief they can't believe it kuti 5 years is up and it's for them to pack and go. For those that are coming in, they think 2030 that is a figure. Bwana 2030 is a figure. I hope from day one you realize that. Kuti zimene munkakusa 2020 zimamalana datazo kukosi simupangaso panopa so that amalawi akondoya nanu kuti I think itapanga chiganizo chabwino because amalawi akakwiya amapanga chiganizo chokuti inopitani abwera anthu ena. So Brian ine chimene ndikumafuna monena mobwereza ndichokuti amalawiwa amaziwa zimene akufuna. Amalawiwa akakutumani tidakambapo nthawi zina anthu ena nkaona ngati kuti sitikulankhula bwino tidanena kuti amalawiwa akalowa mu restaurant amafuna kuti aje chambo ndiso ungapatse kapena bwibwisi no munthu waitalisa bwibwisi mamjo bwibwisi munthu waitalisa tiboy ukulandira bye no mafusa kuti wait paliso bye so bye kasomba kena kake nka bye kena kupezeka bye kumwera kuli bwibwisi uya kuti so bye ndi munthu waitalisa tiboy ndi weta kubweresa bye you remember tinkafusa kuti weta so namve bye I say it tiboy. How can you bring me bye so asogolera John amalawi akuitanisa meyo tamvani china chimene chakhacho kumavuta ndi changu pochita zinthu akuluakulu please tamapangani zinthu mwamsanga now pano pali malisonzi awiri pamene akutuluka atengapo maphunziro awo amene mukulowa phunziraniponso kuti awa amene akutuluka awatu adayikasonda amalawi akati omwewo amene atulusa mowa panopa they are putting us based on trust and trust imene boma la Chakwera boma la MCP ndilali ndi goodwill yabwino kwambiri mwina 2 years 3 years anthu akumadekhabe kuti no akukonza zinthu kina kana anthu anazamba kukani nkhawa kuti no I think zinthu zikuchedwa chambo zikuchedwa bwanji wena amene akusokoneza sakuchosedwa ayi pasamakhale munthu amene azikula mtima kuposa Malawi tonsefe abwana ndife ang'ono. Malawi is bigger than all of us put together. So ngati pali munthu amene akusokoneza chonde nchoseni for the sake of 21 million Malawians amene amalankhula through a ballot akamadandaula kuti wakuti akusokoneza inyo kandi anthu angangoti naye
koze munthu uyu kamfufuzeni munthu uyu kuti akupanga chani. So pana zinthu zambiri zimene Malawi aumanja akaluza panopa nkumaona kuti apo pakanatha kukonzedwa bwana. Ine ndimanena kuti even 6 months ndiyo chuluka kwa winanso Malawi acha kuti I think munthu watimva akupanga zimene tikufuna. 6 months abwana. So ino amene mukubwera phunzirani kuti awachokapo chifukwa chani. Inuyo sukuti muzalephera kuchoka chifukwa chokuti panopa mwalowa ndi mavuto ochuluka. No, mukapanda kupanga deliver what Malawians want with the same magnitude of anger, they'll come back. But in 2020, Professor Peter Mutharika could not enter Lilongwe via Matangi. That's how much people didn't like him. Anadusa that's what 5 years can do. That's what 5 years can do. You are right. Be careful with 5 years. That's what 5 years. It seems like too much time, but what you do with it is what you're going to see at the expire of that 5 years. Malawi amafuna chani kafe. Malawi zofuna zonse zinasintha. Ndi ulamuliro wabwino. Ulamuliro oti nawonso akakhala kunjako azimva kukoma. Chifukwa pali ulamuliro wina oti munthu kukhala kunja ndikumaita kuona kuti komatu awo moyo wawo kusintha ine wangoli chimodzimodzi. Momwe amalowa mbomamu ali chonchi akuoneka chonchi pano tionani pano pomwe afika pa malinga ndi thupi. Tukufika tu. Don't lose that thought. Musaiwale 40 minutes. Palibe munthu wonda mkati mwa bisazi mimba zungulira misonkho ya Malawi. Kuti nanga mimba osakatulukira kwanu kokoma udire uri kuti misonkho ya Malawi uri mimba ituluka. Mimba zilipo iwe mimba udire misonkho ya Malawi. Ngati ufuna mera mimba mera pompano. Umere pompano. Tidziwe kuti awatu mimba adali nayo. Anali nayo ndikale. Chifukwa umachoti awa. What can you do second way? You didn't say you. They're big biddies. Waiting for taxes. Muli nayo. Chabwino the hour that we have been waiting for is finally here. Justice Dr. Annabel Ntalimanja anyamula kapo yawo manja kanga na kakofi amamwe timaza kakofi anyamula kapo yawo manja ndikuona so abambo mpesi ali pamenepo komanso kwa ino amene mukutimvera pa wireless muno muli chitetezo chachikulu kwambiri chimene kudalibenso masiku onsewa tikuperekeni tsopano kusanjako kumene Justice Annabel Ntalimanja abwera kuti alengeze zotsatira za masankho amene tinavota pa 16 September. Ino mukhale pomwepo. We'll have more discussion after all this is done. Ndine Brian Banda, khalani pomwepo. The program, allow me to welcome the chairperson of the Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Ntalimanja.
commissioners of the Malawi Electoral Commission, make Chief Elections Officer, Mr. Andrew Mpesi, and your two deputies, Mr. Andrew Kankwalala, responsible for finance and administration, and Mr. Hastings Bota, responsible for operations, all management colleagues, staff from Malawi Electoral Commission. Let me also welcome the Chief of the Defense Force at the Malawi Defense Force, General Dr. Paul Valentino Piri, and all senior officers from the Malawi Defense Force, the Inspector General of the Malawi Police Service, Mrs. Medine Nachuri Yoram, and all commissioners from Malawi Police Service and all senior officers from the service. Let me also welcome the Commissioner General of the Malawi Prison Services, Mr. Masao Ngombe Agwada Wiscott, and all officers from the Malawi Prison Service. Let me welcome all principal secretaries and all senior government officials from various ministries, government agencies, and departments. Let us also mention the presence of the Registrar of Political Parties, Dr. Kizito Tentani. In a special way, let me welcome the Dean of the Diplomatic Corps and Ambassador for the Zimbabwe Embassy, and all heads of the diplomatic missions accredited to Malawi with us. We got the European Union. I will mention the UN family under that category. We got the US Embassy, we got the British High Commission, the Indian High Commission, the Japanese Embassy, the Ireland Embassy, German Embassy, Iceland Embassy, the Republic of China is represented. We got the German ambassador with us. We got the Iceland Embassy represented by the ambassador. We got the World Bank represented, and Mozambique High Commission, Zambia, the Nigerian High Commission, Moroccan Embassy, Egyptian Embassy, Tanzanian Embassy, South African High Commission, Norwegian Embassy, and all diplomatic missions in general. You're welcome. Let me welcome the representatives and leaders from various political parties present here. I should also welcome the heads of all observer missions and all observers that are present here, civil society organization and various faith leaders present here, and members of the press, ladies and gentlemen. If I didn't mention you, just feel it that wherever you are most welcome. The proceedings of this program today are a slight variation from what we've been having all day. I'll be inviting the Make Chief Elections Officer shortly, Mr. Andrew Mpesi. He's going to perform 3 tasks. The first one will be to give us welcome remark and appreciation remark. Thereafter, he's going to introduce the commission to us, and thereafter, he's going to invite the chairperson of the Malawi Electoral Commission to give us a results announcement and the declaration of winner. Mr. Andrew Mpesi, thank you. Good evening. The Honorable Chairperson of the Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Ntalimanja, Commissioners of the Malawi Electoral Commission here in present, my 2 deputies, Mr. Kankwalala and Mr. Bota, the Chief of the Defense Forces, General Dr. Paul Valentino, Malawi Police, Mrs. Medine Nachuri Yoram, and all the senior officers from the Malawi Police and Defense Forces, and all senior government officials that are here present this evening, Ambassador
of Zimbabwe and the Dean of the Diplomatic Corps, Your Excellency Dr. Nase Sangwame, and all heads of missions and corporations that are here present, and United Nations Country Representative, Mrs. Rebecca Ada Donto. Good evening, ladies and gentlemen. Is it a good evening? Yes, respond. It is my singular honor and privilege this evening in my capacity as the Chief Elections Officer of the Malawi Electoral Commission to warmly welcome you all to this very important occasion, the official announcement of the results of the presidential elections that were held on 16 September 2025. Today marks a defining moment in our democratic journey, a moment that reflects a collective will of Malawians as expressed through the ballot. Our duty this evening is to welcome you all, appreciate the stakeholders that have worked with the Commission this far, and introduce the Commission, and invite the Honorable Chairperson of the Malawi Electoral Commission to announce the official results of the September 16th presidential election. The Malawi Electoral Commission wishes to extend its appreciation to the government of the Republic of Malawi for the adequate and timely funding for these elections. The election operations ran without any logistical challenges and uninterrupted because funding was provided according to the budget as appropriated by Parliament, and also corresponding to cash flow that makes submitted to the Treasury. The Commission also wishes to extend its gratitude to the Election Transport Task Force for mobilizing vehicles from various government departments and parastatals for the smooth running of the elections. As we continue to cherish the role played by security institutions under the Election Security Task Force that comprise the Malawi Defense Forces, the Malawi Police Service, the Malawi Prison Service, and also the Immigration Department for providing security throughout the process. The Commission recognizes and appreciates district commissioners, chief executive officers, constituency returning officers, district and constituency desk officers, presiding officers, and all staff that were recruited by the Malawi Electoral Commission as polling staff for the 16 September 2025 general elections for the job well done. And the Commission also acknowledges all the stakeholders at the district, constituency, and the national level for the work that has been done greatly to deliver this election. We would also like to thank multi-party liaison committees and various political operations that we had in and conduct of them. Personally, we also greatly recognize the vital role that the media play or has played in sensitizing the public on these elections, and also all our activities that we have conducted this far. The media is very critical in this very room, actually, as they help us to reach out to as many people as possible across the country. In a special way, I recognize and appreciate management and staff at the Malawi Electoral Commission Secretariat for working very hard. They have endured long hours, sleepless nights, and intense pressure to ensure that every stage of the electoral process was handled diligently with professionalism. Your dedication to work went beyond the ordinary call of duty, and because you sacrificed personal time, comfort, and family responsibilities to serve this nation. Finally, the Commission, and in fact, expresses its sincere gratitude to and appreciation to all registered voters for turning up
to vote dispensation. Ladies and gentlemen, the last 8 days have been race against time. It was not easy, but also carefully balancing act between speed and accuracy. The law requires that the Commission declare presidential results within 8 days after polling, and I'm proud, very proud, to report that we have worked tirelessly day and night to ensure that the Constitution requirement is made. Our press briefings to report to you at 10 p.m., 11 p.m., but it's because we are working hard to make sure that we deliver our constitutional duty to the nation and everyone that is interested in the electoral process. It is now, ladies and gentlemen, my pleasure. Some of you do not know the people that are in front of you. Some of you have sharp eyes, maybe you have read their names, but I will mention them. We have Commissioner Dr. Rimbikani Sarah Kolongera, Commissioner Dr. Emmanuel Fabiano, Commissioner Caroline Mfune, Commissioner Reverend Philip Kambulire, Commissioner Richard Chapwetega, Commissioner Harry Kanjewe. It is now my singular honor to invite the chairperson of the Malawi Electoral Commission, Justice Annabel Ntarimanja, to make results announcement and to make a declaration speech. Thank you, Honorable Chair, and thank you, ladies and gentlemen. Thank you, and have a good evening. Thank you very much, CEO. I thought we were going to clap for the staff of MEC. They all have worked very hard to get us where we are. Commander General for the Malawi Defense Force, the Inspector General for the Malawi Police Service, Your Excellencies, heads of observer missions, some are still with us, some have since had to go back, senior government officials, and of course the commissioners for the Malawi Electoral Commission and distinguished staff of the Malawi Electoral Commission, led by the CEO and our two DCOs. Good evening. We are here this evening to complete the process that started 5 years ago when we commenced our electoral cycle. Today we come this evening to present the results of our elections that we had on 16th September. The Commission has completed the verification of the results and consideration of the queries and complaints that were logged after the elections. We needed to do that ourselves on the elections. We finished the task of determination yesterday, but we needed to ensure that everything is in place before coming before you tonight. And here we are. Before we get to the results themselves, allow us to walk through the process briefly. You will recall that we had our nomination of candidates and the campaign period before we got to the actual polling itself. You will recall that we had our nomination period, which ran from 10th of June to 30th of July. A total of 23 nomination papers. Out of the 23 nomination papers, 20 withdrew. I beg your pardon, 3 withdrew before submission of their papers, but 20 of those managed to present their papers, as we also right here at the BIS to have met the requirements of the law, and these our campaign period ran from 14th July and closed on 14th of September. Pausing here, the Commission wishes to commend all candidates and political parties
for conducting themselves in a generally peaceful manner, but also observing the code of conduct which they subscribed to at the presentation of their papers. We also pause to commend every Malawian who maintained peace and calm during the campaign period. We believe that the tone that was set during the campaign period transcended through to polling, even to where we are now. And it is our sincere hope that we will also continue to walk in the same peace and calm that has characterized the spirit of Malawi. In terms of voting and counting, we also want to commend every Malawian, eligible Malawian, who turned up first of all to register and then to cast their vote on 16 September. You will recall that we had 7,203,390 registered voters, out of which 3,088,670 were male and 4,114,720 were female. Congratulations to all the females. A total of 5,502,982 turned out to cast their vote on 16 September. In terms of this metric voter verification and identification devices that we placed at every polling station, having introduced this technology to assist us to give to life, to bring to life the principle of one person, one vote. However, taking cognizance of the fact that not everyone could be identified using the devices either on account of the challenges with their fingerprints or challenges with their devices themselves, or indeed any issues, we also made provision for people to be identified using the manual register, which was also in use. And when you look at the statistics, you see that the final voter turnout is higher than the number that were identified using the devices. But the Commission had explained and informed the nation that we'll be using both the device and the manual physical register. We also wish to commend all Malawians, particularly those who came out to cast their vote, and also to commend the entire nation for patiently waiting for the results. We know that 8 days is a long time. Everyone is anxious to know the outcome of the polling on the same day, but we are truly grateful to the nation for waiting patiently as we went about our duty to ensure we verify the results before announcing the same. Elections, as we all know, are very critical and very serious business. They set the democratic agenda and leadership of the country. Therefore, it was our duty and responsibility to ensure that the processes that we have command the confidence and trust of the entire nation. The Commission is not only responsible for preparing the results, but also to ensure that the results are credible, and also that every grievance and complaint has been duly addressed before declaring the results. Now we have resolved all the issues, or we have responded to all the complaints, and we are here now to finalize the process in as far as the presidential election is concerned. Allow us now to talk about the review of void votes. In accordance with Section 96(2) of the Presidential, Parliamentary and Local Government, is supposed to examine votes that have been classified as void at the polling stations and to affirm or correct the decisions made by presiding officers. However, in terms of the law, the vetting of void votes is only required where the number of void votes or such that have been classified as void votes
may have an effect of changing the outcome of the election. For this election, ladies and gentlemen, the Commission recorded a total number of 155,225 void votes. This number cannot have any bearing on the outcome of the election. As such, the Commission did not examine the void votes in compliance with the law. Talking about complaints, we received complaints from the Malawi Congress Party, the United Democratic Front, and UTM Party. As required under the law, the complaints have been considered and the issues that were raised were comprehensively reviewed by the Commission, and we have since provided our responses in of the results, which will be published tonight in the Gazette as required by law. Allow us to speak briefly on the swearing in of the President and the President and Vice President-elect. Before we declare the results, we would like to speak about one important issue regarding the swearing in of the President and Vice President-elect. We need to state that this is not within the mandate of MEC, but other relevant government officers in terms of our legal framework. In terms of Section 81, subsection 3 of the Constitution, a person elected to be President or first Vice President shall not be sworn into office until after the expiry of 7 days, but before the expiry of 30 days from the date the election result is declared. Therefore, the President and Vice President-elect cannot be sworn into today and not later than 30 days from today, but as to the government officers and branch that will be responsible. We should also mention that our task is not only to determine the presidential election, but also the results for the parliamentary and local government elections. And in that regard, after the declaration of the results tonight, the Commission will continue sitting here to consider and make determinations on the parliamentary and local government election results and declare the winners. According to the legal framework, we have 14 days for the parliamentary election and 21 days for the local government elections, but time started running on the 16th. So essentially, we have 1 week for the parliamentary and 1 week for the local government elections left. In the same manner that we have approached the presidential election results, we will be announcing the parliamentary and local government election results when we complete determination council by council. You will recall, ladies and gentlemen, that we had several councils remaining where we had not announced the results thereof. Allow us now to go into that component. We'll start with Karonga. For Karonga District Council, thank you, Richard. For Karonga District had a total of 122,430 registered voters, a total of 83,916 turned up for voting, representing 68.5%. There were 2,364 void votes. There were 81,552 valid votes. Ndipo mavoti amenewa aenda motere ku Karonga. Dr. Joyce Hilda Panda, People's Party, 5,249 votes. Togozani Manyika Banda, 669 votes.
Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai 617 votes. Dr. Lazarus Makathi Chakwera Malawi Congress Party 19,072 votes. Kamuzu Chiwambo People's Transformation Party 444 votes. Adio James Chilongo Independent 163 votes. Cosmas Felix Chipojola Independent 174 votes. Dr. Dalitso Kabambe UTM 6,867 votes. Atubele Austin Muluzi United Democratic Front 824 votes. Professor Arthur Peter Mutharika Democratic Progressive Party 45,525 votes. Phunziro Mvula Independent 129 votes. Frank Dumpale Mwenifumbo National Development Party 1,332 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa People's Development Party 75 votes. Jordan Saudi Patriotic Citizens Party 47 votes. Smart Mulumbe Swira Independent 71 votes. Milward Tobias Independent 29 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazage Alibe Mlandu 265 votes. Tsopano tipite ku Kasungu. Kumeneko amene analembetsa nkhondo la 12 voti 345,041 ndipo anthu okwanira 236,250 ndi amene anatuluka kukaponya voti yawo imene inali 68.5%. Mavoti osavomerezeka anali 7,515 imene inali 735 ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda Thokozani Manyika Banda 1,241 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai 2,636 votes. Dr. Lazarus Makathi Chakwera Malawi Congress Party 160,210 votes. Kamuzu Chiwambo People's Transformation Party 803 votes. Adio James Chilongo Independent 365 votes. Cosmas Felix Chipojola Independent 313 votes. Dr. Dalitso Kabambe UTM 5,015 votes. Atupele Austin Muluzi UDF 1,082. Professor Arthur Peter Mutharika DPP 50,182. Phunziro Mvula Independent 186. Frank Dumpale Mwenifumbo NDP 169 votes. Dr. Kondwani Nankhumwa PDP 415 votes. Jordan Saudi PCP 220 votes. Smart Mulumbe Swira Independent 70 votes. Milward Tobias Independent 89 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazage Alibe Mlandu 731 votes. Tsopano tipite kunchi. Kaundula wa voti anali 252,605 ndipo amene anatuluka kukaponya voti yawo 176,840 imene inali 70%. Mavoti osavomerezeka anali 6,154 imene inali 3.5%. Mavoti ovomerezeka anali 170,686 ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda BP 2,384. Thokozani Manyika Banda Independent 1,270 votes. Akwame Bandawe Nyamata Atsikana Azimai 2,538 votes. Dr. Lazarus Makathi Chakwera MCP 126,187 votes. Kamuzu Chiwambo Petra 710. Adio James Chilongo Independent 290. Cosmas Felix Chipojola Independent 334. Dr. Dalitso Kabambe UTM 4,294. Atubele Austin Muluzi UDF 1,162. Professor Arthur Peter Mutharika DPP 30,160. Phunziro Mvula Independent 215 votes.
Frank Tumpale Mwenifumbo NDP 140 votes, Dr. Kondwani Nankumwa PDP 354 votes, Jordan Saudi PCP 98 votes, Smart Mulumbe Swira Independent 176 votes. Tsopano tipite kudedza kumene amene analembetsa mkaundula wa voti anali 335,183 ndipo amene anatuluka kukaponya voti yawo anali 256,038 imene inali 72.1%. Mavoti osavomerezeka anali 10,610 imene inali 4.1%. ndipo mavoti ovomerezeka anali 245,428 ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda PP 3,334 votes, Thokozani Manyika Banda Independent 2,354 votes, Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimayi 5,996 votes, Dr. Lazarus Makase Chakwera MCP 169,710 votes, Kamuzu Chiwambo Petra 1,525 votes, Adio James Chilungo Independent 669 votes, Cosmas Felix Chipojola Independent 815 votes, Dr. Dalitso Kabambe UTM 5,035 votes, Atubere Austin Muluzi UDF 8,040 votes, Professor Arthur Peter Mutharika DPP 44,576 votes, Punziro Mvula Independent 357 votes, Frank Tumpale Mwenifumbo NDP 272 votes, Dr. Kondwani Nankumwa PDP 306 votes, Jordan Saudi PCP 170 votes, Smart Mulumbe Swira Independent 139 votes, Mewa Tobias 192 votes, Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki Alibe Mlandu 1,938 votes. So no tipite ku Ncheu kumeneku 172,874 ndipo amene anatuluka kuponya voti yawo anali 140,727 imene inali 81.4%. Mavoti osavomerezeka 3,706 imene inali 2.6%. ndipo mavoti ovomerezeka anali 137,021 ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda Zani Manyika Banda Independent, Bandawe Anyamata Atsikana Azimayi 561 votes, Dr. Lazarus Makase Chakwera MCP 9,095 votes, Kamuzu Chiwambo Petra 453 votes, Adio James Chilungo Independent 256 votes, Cosmas Felix Chipojola Independent 342 votes, Dr. Dalitso Kabambe UTM 14,291 votes, Atubele Austin Muluzi UDF 2,015 votes, Professor Arthur Peter Mutharika DPP 107,432 votes, Punziro Mvula Independent 320 votes, Frank Tumpale Mwenifumbo NDP 119 votes, Dr. Kondwani Nankumwa PDP 145 votes, Jordan Saudi PCP 59 votes, Smart Mulumbe Swira Independent 60 votes, Miwa Tobias Independent 68 votes, Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki Alibe Mlandu 371 votes. So pano tipite ku Machinga kumeneku amene analembetsa mkaundula wa voti anali 410,603, 316,871 imene inali 77.2%. Mavoti osavomerezeka anali 10,466 imene inali 3.3%.
amene mavoto ovomerezeka 306,405 ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda PP 3,712 votes. Thokozani Manyika Banda Independent 1,218 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimayi 1,099 votes. Dr. Lazarus Makathe Chakwera MCP 10,080 votes. Kamuzu Chiwambo People's Transformation Party 1,176 votes. Adil James Chilongo Independent 830 votes. Cosmas Felix Chipochola Independent 600 votes. Dr. Dalito Kabambe UTM 5,020 votes. Atupele Austin Moluzi UDF 23,091 votes. Professor Arthur Peter Mutarika DPP 257,098 votes. Punziro Mvula Independent 978 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo NDP 264 votes. Dr. Kondwani Nankumwa PDP 255 votes. Jordan Saudi PCP 126 votes. Smart Mulumbe Swira Independent 93 votes. Miwa Tobias Independent 127 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki Alibe Mlandu 638 votes. Blantyre District. Blantyre District Council kunali anthu okwanira 166,739 amene analembetsa mkaundula wa voti, ndipo amene anakaponya voti yawo mwa anthu amenewa anali 138,086 imene inali 82.8%. Mavoto osavomerezeka anali 3,106 imene inali 2.2%, ndipo mavoto ovomerezeka anali 134,980 amene ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda PP 687 votes. Anyamata Atsikana Azimayi 262 votes. Dr. Lazarus 2 votes. Kamuzu Chiwambo Petra 236 votes. Adil James Chilungo Independent 137 votes. Cosmas Felix Chipojola Independent 136 votes. Dr. Dalito Kabambe UTM 5,158 votes. Atupele Austin Molusi UTF 3,568 votes. Professor Arthur Peter Mutarika DPP 118,691 votes. Punziro Mvula Independent 276 votes. Down Nankuma PDP 89 votes. Jordan City 50 votes. Smart Mulumbe Swira Independent 29 votes. Miwa Tobias Independent 23 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki Alibe Mlandu 279 votes. Palombe amene analembetsa mkaundula wa voti anali 170,605 ndipo amene anatuluka kukaponya voti yawo anali 143,912 imene inali 84.4%. Mavoto osavomerezeka anali 2,161 imene inali 1.5%. Dr. Joyce Hilda Banda PP 548 votes. Thokozani Manyika Banda Independent 246 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimayi 242 votes. Dr. Lazarus Makathe Chakwera Malawi Congress Party 2,305 votes. Kamuzu Chiwambo Petra 182 votes. Adil James Chilungo Independent 148 votes. Cosmas Felix Chipochola Independent 126 votes. Dr. Dalito Kabambe UTM 950 votes. Atupele Austin Mulusi UDF 2,032 votes. Professor Arthur Peter Mutarika DPP 134,205 votes. Punziro Mvula Independent 348 votes.
Frank Tumpale Mwenifumbo, NDP, 77 votes. Dr. Kondwani Nankrumah, People's Development Party, 132 votes. Jordan Sauti, PCP, 24 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 20 votes. Miwa Tobias, Independent, 37 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki Alibe Mlandu, 129 votes. Tipite tsopano ku Mangochi 1840. Ndipo anthu okwana voti osavomerezeka anali 563, imene inali 2%. Mavoti ovomerezeka anali 27,880, amene ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, PP, 173 votes. Tokozani Manyika Banda, Independent, 38 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimayi, 28 votes. Dr. Lazarus Makathe Chakwera, MCP, 1,290 votes. Kamuzu Chiwambo Petra, 30 votes. Adeo James Chilungo, 80 votes. Cosmas Felix Chibojola, Independent, 20 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 880 votes. Atupele Austin Mulusi, UTF, 3,069 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, DPP, 22,113 votes. Punziro Mvula, Independent, 55 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo, NDP, 16 votes. Dr. Kondwani Nankrumah, PDP, Independent, 7 votes. Miwa Tobias, Independent, 2 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazaki kumeneku anthu amene analembetsa nkaundula analipo 826,779 ndipo anthu okwana 617,030 ndi amene anatuluka kuponya voti yawo, imene inali 7 vomerezeka anali 22,545, imene inali 3.7%. Ndipo mavoti ovomerezeka anali 594,485, amene ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, PP, 5,362 votes. Tokozani Manyika Banda, Independent, 3,426 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimayi, 9,066 votes. Dr. Lazarus Makathe Chakwera, MCP, 511,625 votes. Kamuzu Chiwambo, 2,000. Kamuzu Chiwambo Petra, 2,879 votes. Adeo James Chilungo, Independent, 876 votes. Cosmas Felix Chibojola, Independent, 1,089 votes. Dr. Dalitso Kabambe, UTM, 8,459 votes. Atupele Austin Mulusi, UTF, 1,816 votes. Professor Arthur Peter Mutarika, DPP, 45,477 votes. Punziro Mvula, 444 votes. National Development Party, 341 votes. Dr. PCP, 258 votes. Smart Mulumbe Swira, Independent, 165 votes. Miwat Ojazaki Alibe Mlandu, 2,231 votes. Tsopano tipite ku Chiladzulo. Kumeneku amene analembetsa kaundula wa voti anali 146,878, ndipo amene anatuluka kudzaponya voti anali 127,545, imene inali 86.8%. Mavoti osavomerezeka anali 2,522, imene inali 2%.
Mavoto ovomerezeka anali 125,023 ndipo ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda, PP 519 votes. Tokozani Manika Banda, 200 independent, 205 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai, 206 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera MCP 2,116 votes. Kamuzu Chiwambo Petra 151 votes. Adio James Chilongo Independent 168 votes. Cosmas Felix Chipochola Independent 151 votes. Dr. Dalito Kabambe UTM 1,834 votes. Atupele Austin Moluzi UTF 1,919 votes. Professor Arthur Peter Mutarika DPP 117,098 votes. Punziro Mvula Independent 285 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo National Development Party 63 votes. Dr. Gondwani Nankumwa PDP 68 votes. Jordan Sauti PCP 29 votes. Smart Mulumbe Swira Independent 26 votes. Mwa Tobias Independent 21 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazake Alibe Mlando 164 votes. Nkata Bay. Nkata Bay District Council amene analembetsa nkaundula wa voti analipo 107,406 ndipo anthu okwanira 72,776 ndi amene anatuluka kukaponya voti yawo imene inali 67.8%. Mavoto osavomerezeka anali 1,968 imene inali 2.7%, ndipo mavoto ovomerezeka anali 70,808 ndipo amenewa ayenda motere. Dr. Joyce Hilda Banda PP 5,041 votes. Tokozani Manika Banda Independent 387 votes. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Azimai 488 votes. Dr. Lazarus McCarthy Chakwera MCP 15,903 votes. Kamuzu Chiwambo 10 votes. Cosmas Felix Chipochola Independent 166 votes. Dr. Dalito Kabambe UTM 6,946 votes. Atupele Austin Moluzi UDF 845 votes. Professor Arthur Peter Mutarika DPP 39,813 votes. Punziro Mvula Independent 90 votes. Frank Tumpale Mwenifumbo NDP 70 votes. Dr. Gondwani Nankumwa PDP 143 votes. Jordan Sauti PCP 28 votes. Smart Mulumbe Swira Independent 22 votes. Milward Tobias Independent 27 votes. Dr. Michael Biswick Usi Ojazake Alibe Mlando 491 votes. Pamene tamalizira makonsolo athu mene mavoti tawerengera tinafotokozera 148 ndipo anthu amene anabwera kuzaponya voti nafotokoza kuti anali 5,502,982 imene inali 76.4% ya iwo amene analembetsa kaundula wathu wa voti, ndipo mavoti athu osavomerezeka anali 155,225 imene inali 2.8%. Tifotokoze kuti zotsatira zathu timawerengetsera ndi voti imene kandidati wina aliyense wapeza. Ifeyo timangowerengera kuti mavotiwo ayenda motani malingana ndi mmene anthu aponyera voti. Cholinga ndicho Party apeza mavoti 86,106
imene inali 1.6% of the total valid votes. Thokozani Manyika Banda Independent apeza mavoti okwanira 22,004%. Akwame Bandawe Anyamata Atsikana Asimai apeza percent. Dr. Lazarus Makasi amavoti okwanira 1,765,170 imene inali 33.0%. Kamuzu Chiwambo People's Transformation Party apeza mavoti okwanira 17,274 imene inali 0.3%. Adil James Chirungo Independent apeza mavoti okwana 8,000. Cosmas Felix Chipojola Independent apeza mavoti okwanira 8,638 imene inali 0.2%. Dr. Dalitso Kabambe achipani cha UTM apeza mavoti okwanira 211,413 imene inali 4%. Atupele Austin Mulusi achipani cha UDF apeza mavoti okwanira 102,744 imene inali 1.9%. Voti okwana 3,035,249 imene inali 56.8%. Aponziro Mvula Independent apeza mavoti okwana 9,378 imene inali 0.2%. Franki Tumpale Mwenefumbo achipani cha NDP apeza mavoti okwanira 5,354 imene inali 0.1%. Dr. Kondwani Nankhumwa achipani cha People's Development Party amene apeza mavoti okwanira 12,251 imene inali 0.2%. Jordan Saudi Patriotic Citizens Party apeza mavoti okwanira 2,196 imene inali 0.04%. Smart Mulumbe Swira Independent apeza mavoti okwanira 1,848 imene inali 0.0%. Miwa Tobias Independent amene apeza mavoti okwanira 2,086 imene inali 0.04%. Dr. Michael Biswick Usi Oja Zake alibe mlandu anapeza mavoti okwanira 16,922 imene inali a true reflection of the people of Malawi as envisaged under Section 12 of extend our gratitude to all election observers who participated in this election and have continued to observe the election. We are grateful for your presence and the work that you have done, both the long-term observers and the short-term observers. In accordance with the Code of Conduct for Election Observers, the Commission is expecting to receive from every mission comprehensive reviews of the election so that this may form part of the record of the lessons and guidance and recommendations for future legal and operational reforms. On behalf of the entire Commission, I wish to extend my heartfelt congratulations to the President-elect and the Vice President-elect. You have been elected by the people of Malawi to lead them into a brighter future. You have been bestowed with a heavy responsibility of leading the development agenda of the nation for the next 5 years. We urge you to work and to perform your best
and not to betray the trust and confidence of the people of Malawi who have elected you as their president and vice president. Malo mwa bungwe la Malawi Electoral Commission tifunire zabwino iwo amene asankhidwa ngati a president komanso a vice president yawo. Mwasankhidwa ndi anthu nzika za dziko la Malawi kuti mwatsogolere kutsogolo labwino. Mwapatsidwa udindo waukulu kuti mutsogolere dziko ili kuti chitukuko chathu chipite patsogolo mu zaka 5 zimene zikubwerazi. Kwathu kwa ife ku Malawi Electoral Commission ndikuti mugwira ntchito yanu mochilimika komanso moyenerera kuti anthu amene akudalirani pokusankhani pa chisankho ichi simwakhumudwitsa koma malingana ndi malamulo komanso malingana ndi kufuna kwawo. Kwa iwo amene sanapambane pa chisankho ichi, chisankho chimene Amalawi building Malawi into a greater nation. The Commission wishes to extend its gratitude to all the candidates who have conceded their defeat. Conduct yathu inapempha kuti kwa iwo amene sapambana pa chisankho ichi adzavomera ntchito njira zimene zilipo pa malamulo kupita ku mabwalo a milandu. Tithokoza Malawi onse chifukwa chosunga bata ndi mtendere mu nthawi iyi. Malawi wathu ndi mmodzi, takhala tikunena choncho, ndiye kupempha kwathu is that we will continue to maintain peace and calm. Amene tikusangalala tiyeni tisangalale osati monyoza ena. Tiyeni to every Malawian. Let us all work together to save our country and to give our future generations a better, strong peace and public order following the declaration of these results. And now, ladies and gentlemen, by the powers vested in me, by Section 80, subsection 2 of the Constitution, as read with Section 95, subsection 6A of the Presidential, Parliamentary and Local Government Elections Act, I, Justice Annabel Ntalemanja, hereby declare candidate Professor Arthur Peter Mutharika as the President-elect and Justice Dr. Jane Mayemo Ansah, AC, retired. September 25 presidential general election. May God bless Malawi. Thank you all for your attention. Thank you.